Liɛŋɛ mɛn tuɔɔk ɛ rɛy wec kä Juba. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ nun kä video nɛmɛ pay lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn tɛnɛ mɛ tɛ ala nɛy diaal kä South Sudan kɛ jɛn thaak ɛmɛ ci naath cikɛ dual. Mi ji̱n wi̱i̱ kä social media, ɛnɔ, mi ci wä kä comment ni, kä comment section, kä video, kä thur mi nan ca post, ko ca wut ɛn cual kɛ Akɔl ca jɛ kap cuɔ̱ŋ, kä ala cirɛ mi ɛ wuɔcɛ rɛwdɛ, ko wuɔcɛ nhiam ca jɛ woc, kɛ kɔn in da̱k rɛwdɛ pay wä, mi pay ben ɛ walɛ mɛ, ca jɛ nyɔk mi woc kɛ jɛ, kä bɛ la kuäär Warrap State, alo dee tuɔ̱ŋ ni kuäär mi jɛ di̱t. Ca gua̱dɛ ya nyɔk moc kɛ rara diɛn. Ɛn tɛm ruac kɔn, ɛn tɛm ruac kä Juba gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱n wi̱i̱ kä comment ni ti ŋuan cikɛ dual. Bä kɛ nyuak yɛ kɛɛl kɛn comment tin kɔn tin ca ŋun kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ. Kɛ kui̱ wi̱c kɛ wut kä mɛ cual kɛ Akɔl Kɔr ɛmɛ. Mɛn ca gua̱d ca ka̱m ram cual kɛ Honorable Francis Marial Abur. Honorable Francis Marial Abur, jɛ ram dan ca lath gua̱a̱ Akɔl Kɔr. Ko Akɔl Kɔr jɛ ram dan ca kuany kɛ kɔr gua̱th pay wä lo da Warrap State kuäärɛ. Dunɔ ca nyɔk wuɔc. Can kul wä kɛ dual dual naath kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ la wi̱c la rɔ diak kaŋ jɛn tämɛ kɛ jɛn thok thiaŋ mɛ kä Juba. Gua̱a̱th ɛmɛ, mi go̱r kɔn, banɛ jɛ liŋ kä comment in ca lar gua̱a̱th ɛmɛ. Wa diɛw kɛ jɛ Salva Kiir Mayardit mi wä jɛ wut ɛmɛ ɛ nyɔk ko jɛn wuɔcɛ rɛwdɛ. Mi wä jɛ jɛ dɔ̱ŋ go̱o̱r ni duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Jɛn, the president might be looking for the solution ɛn da̱a̱n a tuɔɔk kä Juba kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n a dɔ̱ŋ, dee ram mi gɔaa, dee moc kɛ gua̱a̱k gɔaa, kua jɛ ŋu mi tuɔɔk kɔni. Wa rara diɛn ɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ go̱o̱r ni kɔn luny jɔk gua̱a̱th dan ci wä ja̱l thi̱n bɛ jɛ kulɛ bi woc ɛ thiak. Nɛmɛni cirɛ kɛ humiliation, like, cirɛ ram mi la̱t kɛ jɛ kɛ ji̱n mi ca ji̱ moc kɛ kuäär, you know, cirɛ gat mi tɔt, gat mi tɔt ni ya ka̱m duɔ̱ɔ̱r. Ca jɛ wä ja̱ŋ kä bi lɛ tɛt kä jɛ, you know. Ɛŋu mi ji̱ dee gat tɔt la̱t, gat mi tɔt dee wi̱i̱. Duŋni wä ni tëëkɛ ni ti ci di̱t, mɛn kun al dual kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ, ɣöö jɛn ɛ kuäär mi di̱i̱t, you know. Gua̱a̱th ɛmɛ rat riɛn cɛ nyɔk gua̱r nɛnɛ, ni ti kä Juba dee kɛ jiɛn dee wä kä village dee kɛ wä dee wi̱c, kɛ wä tämɛ rɛy kä Juba, Juba is not safe. Ikɛn i̱ ciɛ safe. Kɛ ta̱a̱ dan carɛ, but Salva Kiir Mayardit ŋäc mɛ nan lätdɛ. So ci na surprise. Kulɛ ran ni di cop kɛ di cɛ woc rɛy wi̱c kä Juba, kä ŋot la Juba, la tëë cuŋkä. La gua̱a̱, luɔ̱n la gua̱a̱, la thilɛ riɛk. Ram di diɛn cɛ lar guɔ̱mɛ, you know. Wa Kiir Mayardit dee wee wä kɛ lät kɛ ti kɔn la latdɛ ko la kɔn la na wocɛ kä bɛ radiɛn bɛ lathin. So nɛmɛ ci something new. Ɛ mi ku exist already. So ɛn ran dee woc dee gua̱r lɛt di. But gua̱ wut mi cuɛ la Akɔl Kɔr ala jɛn a gua̱th mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä jɛn a ram mi di̱i̱t mi te position mi di̱i̱t. Mi nhiam ca jɛ wee cɛ jiɛn cɛ wee wec dɔ̱diɛn. Lunyde jɔk rɛy wec jɛn walɛ. La ko jiɛn mi ca woc ca nyɔk moc kɛ gua̱th mi dɔ̱diɛn ala kuäär Warrap State. Nikɛ bendɛ ɛ ca lor yɛ nikɛ yaŋ, ca yaŋ näk diɛw jɛ, 'cause kä video dan guic jɛ guɔm, jäl na nir kɔn lor ji̱ Warrap State jäl kɛn kɛ yaŋ mi lor kɛn jɛ. Cɛ bi kɛn tämɛ ca bi jo̱ny jɛ ni ɣöö ci ji̱n la kuäärä kä jɛ nɔ, ca yaŋ ca näk kiɛ ca jɛ lor, you know. Kɛ thuɔ̱k ca nyɔk lat ni ɣöö dɔ̱ŋ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi Salva Kiir Mayardit bɛ mal bɛ nööŋ kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ɛn ɣöö la ram a wocɛ. Alo wa nyuth ɛn jɛ na ɣöö ɛn ɣöö yɛn thilɛ yɛ lua̱ŋ cäŋ kɛl. Ala jɛn tekɛ power. Wa jɛn dan dɔ̱ŋ guic kɛn ɣöö nyuth ɛn nɛy diaal kɔn ti la wocɛ. Hey, gua̱th ɛmɛ dual na lo̱ŋ gari, okay? No. Ca lɛ guic ɛn ɣöö wa puɔ̱ny Salva Kiir Mayardit mi kuɔn na woc ɛŋu mi cɛ rɔɔdɛ woc. Dee rɔɔdɛ ku remove kä rɔɔdɛ, dee rɔɔdɛ sack kä rɔɔdɛ, lo dee rɔɔdɛ remove kä rɔɔdɛ, dee Dak Riek Machar tin dee jɛ la̱thin, ala kuäärä nhiam. Ɛnɔ kui̱cɛ, kɛnɛ mɔ cɛ dee min tuɔɔk mɛ dɔŋ, ɛnɔ. Kɛn thilɛ mi tuɔɔk kɔn tämɛ rɛy kumɛ kä South Sudan. Kɛ comment ti go̱o̱l ti bɛc bɛc, you know. Okay, wa puɔ̱nydɛ Akɔl Kɔr Kuc, wa dɔ̱ŋ ca jɛ yiɛn rɛy dhuaarɛ. Dɔ̱ŋ ŋotdɛ dɔ̱ŋ ba moc kɛ gua̱l latdɛ diɛn duŋdɛ ca jɛ wi̱i̱l kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca jɛ lat kɛ jɛ. Mɛn di thi̱n, yɛn ji̱ Juba wa niɛnɛ kɛ ji̱th kɛl, you know, niɛnɛ kɛ ji̱th kɛl kɛ ta̱a̱ dan dual nak kɛ jɛ rɛy wec kä Juba, kɛ ɣöö ca wut mi ca nyɔk mi woc kɛ jɛ. Mɛ la thuɔ̱k jɛnɛ walɛ rɛy wec kä South Sudan nikɛ bendɛ ɛn Akɔl Kɔr Kuc, nikɛ kɛnydɛ piny wi̱i̱ rɛy nhial. Jɛn ca jɛ lur ɛlɔ̱ŋ ɛ dee in ti ŋuan ji̱ national security nɛy ti ŋuan rɛy wec kä Juba, nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, nɛy ti ŋuan ci wä kɛ airport. Mɛn foreigner tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan cikɛ dual ɛn walɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn ca airport ca thiäŋ kɛ decni mɛn gua̱a̱th civilian ni kɔn ca decni ca guäthkiɛn ca kɛ moc kɛ decni. Mi nyuuth ni jɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn South Sudan walɛ cɛ te rɛy mi bec bec kɛl. A kua lɛli jɛn wɛɛrɛ mɛ kä ci Salva Kiir na nyɔk a jiɛn cɛ wuni kä South Sudan television wee jɛ announce nyɔk ni wee ca wut cɔal a kɔlɔ kɔrɛ ca jɛ wuc. A lo wee kɛ mi dhiök ni kɛ dhiök ni kɛ nɛ mɛ ŋot a kuac kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛn tɛmɛ rɛy wec kä Juba right now kɛ jɛn tamɛ mɛ. Okay, ca guic ni wä dɔ̱ŋ bɛ gɔaa dɔ̱ŋ thil mi la riɛk. Kɛ duɔ̱p ran ca guic kɛ dɛ. Ɛ wa ɛna mi niɛn balɛ min guic bɛ run ta̱a̱ dan ɛn dɔ̱ŋ balɛ wä kam kɔm mɔ kɛ jɛ kɛ wä ca go̱r ni wä South Sudan dɛ wä rɛy ko̱r ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ jɛn duɔ̱p ran ku Salva Kiir Mayardit. Dɔ̱ŋ jɛn mi nyɔkɔ jɛ kɛ mi woc jɛ kiɛ kä mi gua̱dɛ rɔ̱ rɔ̱diɛn ɛ nyɔkɔ ni. Kɛ wä cɛ jɛ woc kuäär min te thi̱n cɛ jɛ naŋ kä Warrap State nyɔk cɛ nyɔkɔ lo woc jɛ wal the same day. Cɛ nyɔkɔ cɛ jiök ku nyuur cieŋ thilɛ mi ca ka̱m. Ɛn tɛm ruac kɔnɛ dɔ̱ŋ guic kɛ jɛn do̱ ba jɛ moc kɛ gua̱a̱k kɔam mi di̱i̱t dɔ̱ŋ ba ram ba lɛ la minister rɛy kumɛ kä ca ŋäc kiɛ bɛ ram dɔ̱diɛn bɛ jɛ woc bɛ gua̱a̱k ram bɛ wut ɛ cɔal a kɔl kɔr kucɛ bɛ jɛ la̱thin. Nɛmɛ ɛ jɛn daan diɛn liŋ kɛ jɛn thok thiaŋ ɛmɛ kɛ ta̱a̱ daan ɛn ci ŋuan rɔ la̱t kɛ jɛ rɛy wec kä Juba kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn banɛ nyɔk ji̱ kɛ mi tim dɔ̱diɛn mi cɔɔr la̱t ben nɔŋ mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.